Nazirler Kabineti yañı ajğariy sigorta stajınıñ kirsetilüvi müddetini ğayrıdan baqıp çıqar. Bunı içtimaiy siyaset naziri Andrey Reva Milliy islâatlar şurasınıñ toplaşuvından soñ bildirdi. Nazirler Kabineti 2020 senesinde 25 yıllıq sigorta stajını kirsetmek imkâniyetini ögrenecek. Şimdi 15 yılnı teşkil ete.